Nóair a scaoileann tú aon rud aon áit domhan titin sé díreach síos. Tá a domhan a tharraingt go dtí an nóir. Sí imtharraingt an tanam a chuireann muid ar an fórsa seo. Tá imtharraingt an idir aon gá rud. Ach ní tugann muid faoi deara é go dtí go bhfuil na rudaí an-mhór cosúil leis an domhan. Sé Isaac Newton a rinne an chéad cúrsíos ar an imtharraingt. Bhí sé ina thí faoi crann nó t-Úll ar a gceann. Déanann an scéal go thit sé gach rud ar an bpointe sin. Thuig sé go tharraing an domhan an úll síos chuig an talamh. Thuig sé go mbíonn an domhan ag tharraingt an Gaelach chun í a ghuinneáil ar cuairt timpeall an domhan. Thuig sé go mbíonn an Grian ag tarraingt ar na bpláinéid ar fad chun iad a chonaill ar cuairt timpeall orthu. Is féidir an imtharraingt a thaispeáint go éascacht. Caithfeann rud a bheith cotham nó bé an bua ag an imtharraingt. Agus titim muid. Maithú Isaac Newton.